Ia, faamalo foi ia te oe le tausala i le faapena ona le tuua lava le usupo i le taeao aua le galuega taulogologo i le tatou atunuu. Malo lava, viia le Alii mo le malosi. Ioe, faafetai i le Atua ua tatou feiloai foi o lo o maua pea le ola ma le malosi. Ia faapea foi le faatalofa i Susuga i le Aoao Fesoasoani, malo tavai. Morning uso. Malo, malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou. Malo faafetai mo le tautua mai mo le atunuu i lena vaega o le tatou galuega i Samoa. O le a le vaega o le malae vaalele lea ua maua lau Afioga Galumalemana ua fesoasoani ai le matou Malo i Niu Sila? Matua lelei foi le matou Malo alii. Ia, ae a foi, masalo, silafia foi tavai, e i ai masini foi nei ua i ai mo mea o container, ua a tau container, e le o container foi e aumai e vaa o le sami, a. E i ai container foi ia o le latou lapopoa e ofi i totonu o vaalele, a. I mea foi lea o le vaega o le uta. E i ai la le masini lena e foi lea e siligi ai i luga le, o le masini la lena ua faaletonu, ae faapea mai sa ma talanoa ma le Minisita o Pulega o Malae Vaalele i se lua vaiaso talu ai. Masini la lena na o la e faaletonu, ae faapea o masini, fai lava si leva foi o masini e le o toe faia ni galuega foi e faaleleia. A. Masini la lena lea sa toa ai foi nisi o malaga mai i ina i Niu Sila na omai, ia ae le mafai ona lau le uta a le vaalele. A. Faaletonu lea o le masini. Lea foi la sa i ai lipoti sa faaletonu ai le malaga a se tasi foi o vaalele mai Niu Sila, ua le sau. Ona o le tulaga lea ua faaletonu le masini, ua lona uiga ai e tele ni uta a le vaalele e tatau ona avatu. Aemaise lava uta foi nei o oloa e avatu i ina i Niu Sila. Ia, ae ua le avatua, ia ae mataulia foi, o la e maua ai le tupe a le vaalele. Aua o la e totogi ai le, ia ae a faaletonu la le masini, ia ua le mafai ona ave. O lea la ua fesoasoani mai Niu Sila e tusa o le faaaliga a le Minisita o le Samoa Airways, le fetalaiga ia Leatinuu, e aumai le masini lea e fesoasoani e lau ai tatou uta ia i faaaoga ai ia container ia mo vaalele e ave ai uta. O se tulaga lelei aua o tupe maua foi a tatou. Ae ou te iloa, o le silasila a le pulega o le tatou kamupani vaalele lea e i ai le vaaia o galuega foi nei le ground work i luga o le malae vaalele, tatau ona toe aumai ni masini e fou e faatino ai lea auaunaga aua e taua. Lau Afioga Galumalemana, se tasi o tulaga e masani tatou talanoa ai o le taumafai o le atunuu e faaleleia ia le atinae o tagata tafafao i totonu o Samoa ma nisi o vaega na faaletonu. O le a se tala lata mai i le tulaga faamolemole? Ou te iloa o le tusi faasalalau po o le newsletter a le Pulega o Tagata Tafafao lea e aumai ai se tala lelei i le tulaga lea ua i ai le atinae aua a fua ia Aokuso o le tausaga ua mavae, lea na faatoa toe tatala ai a tatou malaga masani i tuaoi foi nei. Lea la a fua mai ia Aokuso o le tausaga nei lea ua atoa le tausaga a. A o le lipoti la lea, ou te iloa le lipoti lea mai faamaumauga a le Faletupe Tutotonu faapea foi le numera faamaumauina lea e aumai ai faamaumauga ia o le a le Pulega o Tagata Tafafao i tagata ia na malaga mai ia Iulai e oo mai ia Setema, 3 masina na, Iulai, Aokuso, Setema o le tausaga nei, a, 48,620 tagata ia na ulufale mai ai i lo tatou atunuu. Lona uiga, o la e aofia uma ai ma tagata foi nei o turisi, ia aua leaga o le toatele o tagata ia malaga mai o tatou lava tagata ia e alaala i fafo e omai e tafafao, a. Ia, a o lea la e maua mai ai i faamaumauga, $158.3 miliona le tupe lea na aumai i totonu o le 3 masina lena. Ae a fua la ia Ianuari o le tausaga lenei e oo mai ia Setema o le tausaga lenei, $422 miliona tupe ia na maua mai ai i tagata malaga mai i Samoa. O lona uiga, o se tulaga maualuga lea ua i ai le toe foi o le tulaga i le atinae o turisi, se tulaga lelei. Ia pe a fua i tausaga ia na matua poloka ai e le i toe o mai nisi, a, ona ua tapunia ia tuaoi o atunuu ona o le faamai Koviti. O lona uiga, o lea e faasolosolo mai lava lipoti ma matau atu, o lea ua siitia ia le tulaga foi i tagata e malaga mai, ia ma faaalu latou tupe i inei. O le isi tulaga tavai ma le faafogafoga a le atunuu lea e matauina pea e au, e le misi tagata malaga mai fafo. Misi. O i le Tourism Village le i tuane o le Pulega o Tagata Tafafao na ua i ai le nofoaga foi lea e fai faafiafia pe o le Aso Tofi ea na e fai mo mea o le culture show, ia demonstration o faiga o le tatou suavai foi lele e faavela ai a tatou taumafa ma tulaga faapena. O le toatele o tagata e ta te vaai i ai e agai i ai e fia maimoaina foi lea vaega a. O le gata la i tagata foi nei le au mai Europa. A o tatou a tagata foi ia i latou foi sa ola ma soifua i fafo. Le ua maua le avanoa e tafafao mai ai ma aumai fanau foi e tafafao mai i le tatou atunuu ma asi mai nai aiga a. Ia ma seia oo mai foi i Samoa. Aua ou te iloa o le 2 i le 3 tausaga lea na tapunia ai ia tatou tuaoi. Matua umi a lena taimi o taofiofi tagata e le i malaga mai. A o se tulaga lelei lea i le atinae o turisi. Lau Afioga Galumalemana, tatou talanoa i tagata tafafao atu po o turisi foi lele o lo o tatou talanoa ma tatou vaavaai i le lelei ai tele ma le tele o le atinae ma le economy a le atunuu. Ua ia ua turisi ma latou tupe ia avatu ae e le o ni tamai seleni ia. Ia a foi le tulaga lena lea e tau faasoa atu ai foi se manatu pe a fua i faamaumauga o tupe maua ma tagata ia malaga mai. O le matua tele foi o le sao o le atinae lenei i totonu o le tatou tamaoaiga. Ia aua o tupe, e pei lava ona silafia foi. Ia a malaga mai, ia e tele mea e faaalu i ai tupe. E faaalu i le faletalimalo la e te nofo ai. Ae alu i le maketi e faatau ai po o a lava mea taulima ma tulaga faapena o taumafa la e i ai. Ia ae leai sau taavale foi rent foi lele. Ia aua o le tasi lena vaega e alu ai tupe, o le totogi o le taavale lena rent e fealuai ai. Ia po o le totogi o le taxi, ia pe malaga foi i le pasi. E tele lava mea e faaalu ai tupe e foi o lo o malaga mai. Lau Afioga Galumalemana, e fai ni tatou tilotilo i le faatalanoa vai Alaoa ma atinae faafouina i le eletise maua i le suavai faamolemole. Ou te iloa tasi lea o atinae sa faapena foi i le tau amataga mai lava o le faatalatalanoaina foi o nuu ma afioaga nei e nonofo latalata i le vaitafe lea o le Vaisigano, ia aua o Alaoa, o i ina lea e sau ai le vaitafe. Ia sa faatalatalanoa foi nei i le tulaga a o le i faamautuina le fausia o le galuega lea. Ia, sa tele foi ni finagalo faaalia foi o nisi o le atunuu, aemaise ai o lo o taulalata i le vaitafe ma le nofoaga o le a fausia ai le faatanoa. Ona o popolega foi lea i tulaga foi nei i le afaina ai o le saogalemu. Aemaise la pe a manatua le tafega tetele lava ma lologa lea sa i ai le tausaga 2012 ia Tesema o le tausaga lena. Lea na matua tele le afaina o nofoaga ia e lata i le vaitafe o le Vaisigano i nofoaga ia agai mai Magiagi, sau i le Faatoia, o le Lata. Lea na matua tetele ai tafega ma lofia ai i se vaega o le tatou malae taalo lea le Apia Park, ia ma sau atoa ai le tafe ma aafia ai ia aiga o nuu nei pei o i latou lea e nonofo i le Apia Park, ia faasolo mai nei Moataa. O le tulaga la lena pei sa i ai nai polepolega ona sa i ai lava ni tala foi sa faapena ona auina mai sa i ai se faaletonu i le faatanoa ina ua faapena ona sao mai ai le tele o le vai i fafo. Lea na matua malosi ai ma maualuga tafega i lena taimi. Lea la ua vaavaai atu, pei o i ina lea sa faavae ai manatu polepole o nisi. A o lea la ua matua aumai nei le finagalo o le Minisita o Tupe lea ua i ai nei le Afioga Lautimuia, i latou feiloaiga ma sui o le Faletupe o Atinae o Asia lea e faatupea ia le galuega lea. O le tulaga foi lenei o le le i lelei ona faamanino ma faamalamalama i tagata le faataotoga o le fuafuaga o le atinae. A o lea la ua i ai faatalatalanoaga lea ua manino ai, ia lea la ua faamautu, o lea o le a fausia le faatanoa vai. A o le lelei o le faatanoa vai, o le a tele se suavai e teuina ai ma faasoa mai aua le faaaogaina e tagata, le vai taumafa. A o le isi itu lelei, e lelei le suavai o le a maua ai ma teu ai, e aua la le fausia o malosiaga nei faafouina i le tulaga i le maua o le eletise mai le suavai. O lona uiga, a fausia se tulaga foi i le tatou eletise e maua mai le suavai, e iloga e toatele nisi o le a maua ai lea auaunaga lelei ma aua o le a i ai le talitonuga e sili lava ona taugofie ia le eletise e maua mai i malosiaga faafouina, aemaise lava le suavai. Ia, e pei o le tulaga lena o lea ua faailoa mai foi e le Minisita o Tupe i le tulaga i le atinae lea o le faatanoa i Alaoa. Mana tatou faaiu lenei taeao, maua o lo o feagai nai fanau foi ma suega faaiu o le tausaga. E mafai ona tatou tilotilo i nisi foi o tapenaga a le aufaisuega ma tulaga o i suega a nai fanau faamolemole. Ia, o se vaitau taua lenei o le tausaga, aua e le gata o suega faaiu e iloa ai foi le atoaga o le seleselega o lenei tausaga o le a maea. Ia, a o le seleselega foi a fanau nei ua tulalata ina uma aoga i le kolisi, ma aoga maualuluga, ia ae saili avanoa e ulufale i le Universite. Aua tasi lea o suega taua a le Malo e i le taimi lenei o le tausaga e tinoua ai ia fanau foi e fai ia sailiiliga, ia ma faia latou suesuega. Ia o le faia suega nei, o lea la e masalo pe toe 2 vaiaso ona faatino lea o le suega lea tausaga 10, 12 ma 13. Aua o vasega na le e faia latou suega. Ia a o lea sa i ai le faatasiga a le Ofisa Sili foi o Pulega Matagaluega o Aoga a le Malo, ia ma ulu aoga ma faiaoga i latou nei e agai e faatino suega. O lea e toe faamanatu i ai i le taua foi o le latou pitolaau, aua ne i fai ni gaoioiga foi ma ni tulaga foi nei popole vale ai fanau, aua a popole foi tamaiti ua le lelei ai ma le suega. I taua foi lea le toa, ia ma mataataata i tamaiti. Ia ma le isi mea taua lea ia foi, lea ua faamamafa mai pea e Matagaluega, e le toe faia ni fafaga foi nei, e le toe fafagaina le aufai. Mea te iloa o le ta taimi Tavai, o le taimi o le tatou suega foi nei, a o tatou i lalo o le vasega laiti ai i lalo. Tatou la e sasao mai i ai ia mea foi o le fafaga ai le aufaisuega. E tamaitiiti ma le moa. Ia o le pisupo, ka kele ai pisupo e aso ngā e whaakau e pisupo sulu au ngese ave. Sa lelei. Pea ngā sa sasao nā aso mea tātou ola mamasani mai ai. Ia tonu ngā sa whai nā taimi o le lima vaivai ma le mativa. Ia o nei aso sia ua lelei totogi o faiaoga. Ua lelei foi tupe maua a aiga ua faapena, ua taugofie foi taumafa i nisi vaega o le atunuu. Ae o lea ua faamamafa mai, o le toe avea ma se isi faamamafa avega foi nei i tapenaga a matua, ia toe sasao atu i ai o ni taumafa foi aua le tausiga foi o le aufaisuega. O lona uiga, ia maua si ipukofe ma sina falaoa ma sina pilitati foi lele, talia ai le suaga, ia uma le aso. Lama ma koe lena. Ke lama koe. Ia lea foi maua faalifufi kai $10 i luma o faleoloa. Ala. Malo faafetai tele lava lau Afioga Galumalemana, ia lelei o le taualuga o lau tautua mo le atunuu, ia tatou tala mai Samoa le tala valu le taeao nei. Ia aumaia po o a nai vaega ua e tapena foi, ia aua le faafofoga a le atunuu faamolemole. Masalo le faafofoga le tatou atunuu i le aso ananafi ni malu o le Malo foi se toalua lea ua faia moliaga. A lea ua oo mai i le aso, ia o lea ua faamalolo le tumau. Ia ma ua i ai foi ma se faaiuga a le Komesina e faamuta le latou e avea ma leoleo. Ae ua ave i ai 10 ia aso foi nei e tali muamua atu ai i le faaiuga lea ua ave i ai. Ua faia se suesuega faaloto i fale i le $2,000 foi lenei e faapea mai le afioaga o Levi ma Alamutu. O lea na ave i leoleo a o faatino le latou galuega foi i le puipuiga o saogalemu ma le filemu, a o faataoto ai ia le tuaoi foi o fanua o le afioaga o Afega. O lea ua manao le Palemia o le tatou atunuu a o i ai i le Atu Kuki i le fono a Taitai o Malo o le Pasefika e faatalanoa le auala o le filifilia ai o le Failautusi fou o Malo o le Pasefika. O lea ua faatulaga mataupu e 7 e tagofia e le Faamasinoga o Talosaga Apili a le Faamasinoga Maualuga o le tatou atunuu. Lea toe 2 nei vaiaso, ia ona faatino lea o le galuega faaiu foi a le Faamasinoga o Talosaga a le tatou atunuu mo lenei tausaga. Malo faafetai lau Afioga Galumalemana, ia ae tatou te le i faatofa lenei taeao, ia o le a se vaaiga i lenei foi taeao le maleifua mai o le atunuu i le tulaga o i le tau. O lea i ai ia lapataiga foi o lologa ma timuga mamafa o le tatou atunuu. I ai foi ia fautuaga foi o gasami, ia ona o lea e tulaga faaletonu mai le tau, o lea e fai ma palasi mai nai timu, ia ae le o ni timuga mamafa tele foi. Atonu mamafa i nisi, a ananafi sa timu lava, sa ananafi lea sa fai ai le faataitaiga foi lenei o le taimi foi lenei o faalavelave faalenatura pe a tupu ia se galulolo po o se tsunami. Maligi lava timuga i le taimi na ta le 2 i le aoauli na amata ai. Ia ua manaia ai lava lata moe, a o la e tau fetuli solo le isi vaega o A o le tulaga lena o lo o i ai le tau foi i lenei taimi, o lea e maua si malu o le taeao. Ou te iloa foi e maua nai timu i se faasolo atu i le aoauli ma le afiafi. Faafetai tele lau Afioga Galumalemana mo le tautua mai mo le atunuu i lena vaega o le tatou galuega i Samoa. Ia manuia ou faiva o lenei aso, manuia foi le alo atu mo le faaiuga o le vaiaso. Ia, faapena foi lau susuga Tavai faapea le tausala, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Tai lava. Soifua. Ia, le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia ma le tautua mai lenei foi taeao, lena foi tulaga o i le galuega i Samoa.